Vuk i sedam jarića. Jednom davno u skromnoj kući na guste šume živela je mama koza sa sedam malih jarića, belih kao sneg. Kao i svaka majka, beskrajno je volela svoje jariće i sve je činila da imaju mirno i radosno detinstvo. Dok su se oni bezbrižno igrali na proplanku ispred kuće, ona je spremala ručak, prala i čistila kuću i brinula da njenim jarićima ništa ne nedostaje. Najveću brigu imala je kad je morala da ih ostavlja same i ode da nabavi hranu. Uvek im je govorila: "Vrata Obavezno zatvarajte i nikoga u kuću ne puštajte. Nikada ne znate ko se sve smuca okolo po ovoj šumi i ko može nepozvan da vam zakuca na vrata. To može da bude neko dobar, ali i neko zao i opasan. Upozoravala ih je majka koza. Jarići su sve to pažljivo slušali. Bili su nemirni, ali poslušni mališani. Znali su da ih majka upozorava na ozbiljne stvari sa kojima se ne treba šaliti. Ne brini, majko, nikog u kuću nećemo puštati. Dok si ti na polju, vrata ćemo zaključati i nećemo otvarati. Zaklinjali su se Jarići od najstarijeg do najmlađeg. Iako joj je srce uvek premiralo od straha, dok god bi odlazila u nabavku, Mama koza nije imala drugog izbora. Morala je da ih ostavi da bi otišla po hranu. Ovaj put je njen strah bio još veći i to ne bez razloga. Naime, pričalo se po kraju da se nedavno u njihovoj okolini pojavio veliki zli vuk. Svi su govorili kako je opasan, crn, velik, ljut, jako gladan. Kad izbeći zube i pogledate onim sitnim, strašnim očima, ledi se krv u žilama, pričali su stanovnici šume. Zato je mama koza sada bila duplo preznija, a njen strah za Jariće nikada veći. Izbegavala je da ide po hranu i odlagala da Jariće ostavi same koliko god je mogla ali je na kraju ipak morala da izađe. Zato je Jarićima dala dodatna uputstva. Od pre nekoliko dana u našem kraju pojavio se veliki zli vuk. strašanje ima crne šape i grub glas. Ide okolo i jede sve što mu padne pod čeljusti. Rekla im je mama i dodala. Ja moram da idem da nabavim hranu. Da imamo za nekoliko dana. Zato moram da vas ostavim same dok to ne obavim. Draga moja deco, molim vas da me pažljivo saslušate i da mi obećate da ćete se ponašati po uputstvima koja ću vam sada dati, kako biste bili potpuno bezbedni. Poče mama koza. Hoćemo mama reče najmlađe jare. Nikome ne otvarajte vrata, osim meni, nikome. Vuk je jako lukav i prepreden, pokušat će da vas prevari, ali mu to nemojte dozvoliti. Zato kogod da pokuca na vrata, tražite da nešto kaže i da vam pokaže šape. Ako ima dubog glas i crne šape, znajte da je to taj zlokobni vuk. Upozoravala je mama svoje jariće. Ne brini, mama, razumeli smo sve što si nam rekla i poslušat ćemo svaki tvoj savet. Reče najstarije jare. Ko za poljubi svako jare u belu njuškicu, pa teška srca krenu u potragu za hranom na pola puta ka svom prvom odredištu srela je najbolju prijateljicu, kozu sa drugog kraja šume, koju dugo nije vidjela. O, a slatka moja, pa gdje si se tako žurno zaputila? Upita je prijateljica koza. Imaš li vremena da nešto obrstimo zajedno i da malo popričamo? Upita prijateljica. Nemam, draga moje drugarice, jurim da nabavim hranu za ručak za moje jariće, odvrati mama koza. Pa, o, pa stići ćeš, polako, pa neće umreti od gladi, ako malo sačekaj dok se nas dve lepo ispričamo. Navaljivala je prijateljica. Ne radi se o gladi, ostavila sam ih same kod kuće, a strah me je da ne najđe zli vuki da ih pojede, reče mama koza. Ha zli vuk, oh, da. da, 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 čula sam da se ovdje smuca u posljednje vreme, ali ga nisam vidjela, aj daj, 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 požuri onda, aj meni je bolje da se vratim kući, da li si deci rekla da ne smiju nikome da otvaraju vrata, upita prijateljica. Naravno upozorila sam ih da je Vuk crn i da ima crne šape i da će e, pokušati da ih prevari obećali su da će me poslušati rekla je mama koza pozdravljajući se sa prijateljicom i žureći dalje i dok je koza pričala prijateljici kakva je uputstva dala dečici zli vuk je iza jednog drveta sve to prisluškivao Mm, sedam jarića, mm. sedam malih belih jarića, sami u kućici na kraju šume. <laughs> o, kako to ukusno zvuči, pomisli prepredeni gladni vuk, dok mu voda poteče iz ogromnih razjarenih čeljusti. Mama koza i njena prijateljica raziđoše se i svaka požuri na svoju stranu, a strašni vuk, sakriveni za drveta u sebi, zlobno pomisli. Sedam jarića ću smazati u sedam zalogajčića, ha, ha, ha. kao sedam kolačića. Ha, ha. Nasmeja se i zadovoljno protrlja crne te pojuri ka kozinoj kući nije morao dugo da traži. Tačno na rubu šume nalazila se lepa mala kuća sa šarenim zavesama na prozorima. Iznutra se čula dečija igra, skakanje i smeh. Vuk se lagano prišunja prozoru i proviri unutra. Voda mu je odmah krenula na usta. Ono što je video za njega je bio prelep prizor – sedam malih, kao sneg belih jarića, sve jedan drugom do uveta, skakutalo je veselo po kući. Više nije mogao ni trenutak da sačeka. Prišao je vratima i pokucao. Jarići se uplašiše i odmah prekinuše igru. Setili su se da ih je majka upozorila na zlog crnog vuka i da moraju danas biti duplo prezniji. Jedan se Jarić od straha odmah sakrio pod krevet, drugi iz ormana, a ostali su stali nasred sobe i napeto načulili uši. Ko je? Odvaži se konačno najstariji jarić i upita tankim slabašnim glasom. Došla mama dečice otvorite vrata zareža Vuk grubim glasom, očekujući da Jarići odmah otvore i razmišljajući samo o tome kako će za nekoliko trenutaka biti potpuno sit. Mama, ti nisi naša mama, ona ima nežan i topao glas pun ljubavi, a ne tako grub i ružan kao iz bureta odvrati najstariji Jarić hrabro, iako su mu se od straha tresle noge. Ma, i, ja sam vaša mama, otvarajte! Zagrmeo je razljučeni vuk i uhvatio kvaku tresući vrata i pokušavajući da uđe silom. Ali su ona bila čvrsto zaključana sa dve brave i niko nije mogao da ih razvali. Od vukovog strašnog režanja Jarići se prestrave i posakrivaše. Samo je najstariji stajao nasred sobe, pokušavajući da ostane pribrani hrabar. Nikada te nećemo pustiti, nismo mi glupi, odlazi! Terao je Vuka najstariji Jarić, što je Vuka ispred vrata dodatno razjarilo. On se zajapuri od besa što su ga Jarići prepoznali, iz njegovih nozdrova pokulja para, i ljut kao ris otrča ka šumi da razmisli kako će prevariti Jariće i ući u kuću. Dok je tako sedeo i razmišljao, a gladan stomak mu sve više zavijao, ugleda na grani pčelinju košnicu. A ako pojedem malo meda, glas će mi postati mekši. Jarići će pomisliti da sam ja njihova dobra mama. <laughs> Doseti se zli vuk i zadovoljno nasmeje u sebi srećan što je našao način kako da prevari Jariće gurnu šapu i zgrabi nešto meda te ga žurno proguta, verujući da će mu od meda glas odmah postati nežniji. Ali pčelama se nije dopalo što im neko krade med i počeše da zuja oko vukove medom umrljane njuške i ubadaju ga. E, a ja, jaoj, pa to boli, a! Kukao je nevaljali vuk, mašući šapama da otera pčele i bežeći sve dalje od košnice. Nabubrela crvena njuška i šapa ulepljenih u med, a glasa promuklog od kukanja i omekšalog od meda. Nevaljali vuk se vrati do kuće mame koze, pa ponovo zakuca jarićima na vrata. Sada progovori umiljatim, nežnim glasom. Dečice, o, moja mila dečice, Jarići i pametni, stigla je mama Jarići i donela punu korpu svega. Otvorite majci, dečice. I zaista, ovoga puta njegov glas je bio toliko sličan glasu mame koze da je to zbunilo Jariće. To, to je mama! Otvorimo vrata! Povikaše Jarići, radosni što je mama konačno došla i ne moraju više da budu na oprezu zbog strašnog vuka. I u trenutku kada je jedan od njih krenuo ka ključu da otključa bravu, na prozoru ugledaše crnu vučiju šapu na kojoj se grče vučije kanđe. Jarići se prestraviše. O, to si ti, strašni zlobni vuče. Hteo si da nas prevariš, pretvarajući se da si naša dobra majka koza. Promenio si glas, ali su ti šape ostale crne, a kanđe na njima oštre. Nećemo te pustiti. Vuk zamalo da eksplodira od besa, pa sav crvenu licu, Hukćući poče da trči u krug, jako iznerviran zbog neuspeha, a i glad mu je bila sve veća i veća. Besno i nervozno poče da razmišlja kako da pobeli šape pa da mu budu kao kozije. Setio se da na drugom kraju šume ima vodenica u kojoj vodeničar melje žito i pravi brašno. Umočit uh, ću šape u belo brašno i one će postati kao sneg. <laughs> Tada Jarići neće razlikovati moje od maminih šapa i postiće me unutra. <laughs> Pomisli lukavo vuk i što su ga noge nosile brže potrčaka ka vodenici kad je stigao do potoka, upade pravo u vodenicu, na smrt preplašivši vodeničara. Daj mi brašno! Hitno mi daj belo brašno! Ne odlaži ni trenutak! Zagrme vuk gladan kao najgladniji vuk koji je ikada postojao. Vodeničar se paralisao od straha. Niti je šta mogao da kaže, niti da se pomeri sa mesta. Stajao je i gledao vuka očekujući da ovaj skoči na njega. Hitno mi daj brašno ili ću te rastrgnuti na komade! Još glasnije zagrme vuk na ivici strpljenja. Vodeničar u najvećoj panici dovuče džak belog brašna pa se sruši kao sveća. On je svestio se od straha. Vidi, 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 vidi ga što se uplašio! Pa ne bih tebe pojeo debeli masni vodeničaru. Ja imam mnogo ukusniju večeru. Sedam malih slatkih jarića. Njam, njam. Naceri se Vuk, pa hitro raspara džak i uvali šape u njega, kako bi postale bele poput šapa koje je imala majka koza. Vrativši se do kuče, v kateri so bili zaključani jariči, vuk po treči put zakuca na vrata. Dečice, milla, moja dečice, to sem ja, vaš majhka koza, donela sem hleba, kupusa in kolača. Otvorite mi vrata, jedva držim vse ovo v rokama. Ređao je umiljatim glasom lukavi vuk. Mališani zastadoše za trenutak. Činilo im se da je već mnogo vremena prošlo od kad je mama koza otišla i da bi dosad već trebalo da se vrati. I glas je nežan i topao kao mamin. Oni su već dobro ogladnjali, ali skupu sa svakom bi im baš prijao. To je mama, otvorimo joj vrata. Reče srednji Jarić brzopleto. Stani! Glas je majčina, ali da li su i šape njene? Možda Vuk ponovo pokušava da nas prevari. Proša puta najmlađi Jarić i onda reče glasno da ga čuje onaj ko stoji ispred vrata. Šape na sunce! Da ih vidimo! Zapovedi on. Stari lukavi Vuk bio je spreman. Šape su mu od brašna bile toliko bele da se nisu razlikovale od belih šapa mame koze. Vuk stavi obe šape na prozorsko staklo da bi jarići mogli da ih vide, ali ih malo savije da se ne vide kanđe, već samo belo krzno. Bele su, to je mama! Reče radosno najmlađe jare i hitro bez daljeg razmišljanja otvori vrata. Jedva su čekali da zagrle majku, ali umjesto toplog zagrljaja, drage mame koze na vratima je stajao veliki, crni, gladni, razgoropađeni vuk sa belim šapama od brašna i od meda umazanom njuškom, a iz otvorene čeljusti belili su se strašni veliki zubi. Goropadni vuk urliknu i poče da zavija kao lud, pa pojuri Jariće po kući. Nasta opšta cika i panika, Jarići se razbežaše na sve strane, pokušavajući da se sakriju u neizmernom strahu od njegove razjapljene čeljusti i šiljatih oštrih zuba. Jedno jare skoči pod krevet, drugo se zavuče pod tepih, treće ispod stola, četvrto u ormar, peto ulete u rernu, šesto ispod korita, a sedmo se sakri u kutiju od velikog zidnog sata. Vuku, nažalost, nije trebalo mnogo da ih sve nađe. Toliko je bio gladan da je Jariće je gutao svako jare u jednom zalogaju i izbrojao šest komada. Mm, e, gde se denu ono sedmo, najmanje i najslađe jare? Pitao se Vuk, češkajući se po čupavoj, vučjoj glavi. Od sedmog jareta nije bilo ni traga, ni glasa. Vuk je tražio i tražio, prevrnuo celu kuću na glavačke, ali sedmo jare nije nigde mogao da nađe iako je bio besan zbog toga, odustao je od dalje potrage, jer se već bio dobrano umorio. A, iskreno govoreći, već sam se i prejeo, reče Vuk sam sebi. To sedmo ostaviti za dezert, kad se malo naspavam i svarim ovih šestoro. Stomaka debelog i nabreklog kao bure, Vuk lagano izađe i ode u dvorište iza kuće, gde nađe veliku ležaljku u dubokom hladu. Smesti se u nju i upade u najdublji san. Nekako u istom trenutku majka koza sa korpom punom hrane došla je do svog doma, pa kad ugleda širom otvorena vrata, krvioj se sledi u kozim žilama i sva pretrnu od straha ograda na kući je bila polomljena, sve u njoj prevrnuto i ispreturano. Sto stolice i klupa prevrnute, korito polupano, prekrivač i jastuci razbacani po podu. Poče da traži svoju decu, ali njih nigde nije bilo. Dozivala ih je redom po imenima, ali niko se ne odazva. Suze joj potekošen iz kozije lice i ona iz sveg glasa Poče da kuka. Draga, moje dečice, šta ću sad bez vas? Gde ste, mili moji Jarići, ljubljeni mališani? Ridala je mama koza, dozivajući Jariće. Kad po imenu zovnu najmlađe Jare, od nekud se začu njegov tanani glasić. Evo me, draga majko, progovori najmlađi Jarić. Mama koza se sa nadom okranu oko sebe, pa pogleda po sobi odakle bi mogao da dopire taj glasić. Iz starog zidnog sata, sva uplakana, lagano se promoli glavica najmlađeg Jarića. Mama, mamice! Jedva izgovori Jarence kroz suze slabašnim uplašenim glasom nismo uspeli da se sačuvamo. Vuk je pojao svu moju braću i sestre. Kozi se srce skoro slomi od bola i jedva drhtavim nogama zagrli svoje jedino preživelo jare. Jaoj, meni tužno je, nema više mojih jarića. Hvala Bogu što si bar ti preživeo, pametnice moja mala. Grila je majka najmlađeg Jarića, zalivajući ga suzama za nastalom braćom i sestrama. U jednom trenutku, kroz otvoren prozor, začu se nešto poput grmljavine i koza i Jare poskočiše od straha. Kad pogledaše kroz prozor, videše da to zli vuk hrče u ležaljci u dvorištu iza kuće. Ležao je tako nevaljalac, siti zadovoljan punog stomaka, šapa belih od brašna, njuške prljave od meda sa jezikom, izbačenim iz razjapljenih čeljusti, pune oštrih zuba. Hrkao je vuk tako snažno da se čulo na drugi kraj šume. San mu je bio dubok da ga ni grmljavina topova ne bi mogla probuditi. Pogledavši malo bolje, koza vide kako se Vuku stomak pomiče kao da leti na sve strane. U trenutku joj se vrati nada. Jarići su živi, uskliknu od sreće. Iako ih je progutao, oni su živi. Koza je znala da odmah mora nešto da preduzme kako bi spasila svoje jariće. Zgrabi velike baštenske makaze i pojuri ka Vuku kad se uverila da je u dubokom snu i da joj ne preti od njega opasnost u tom trenutku, brzinom munje raspori mu stomak i iz njega, preskačući jedan preko drugog, iskočiše preplašeni jarići. Mama, mamice, spaseni smo! Vikali su jedno po jedno jare kad ugledaše drago mamino lice. U. unutra je bilo strašno mračno in tesno, in čula se neka strašna buka, kot da nebo grmi in sprema se oluja, reklo je najstarejše jare. Brzo, brzo, pomozite mi, moramo zakrpiti vuka prej nego što se probudi. Prekinu jih majka, pa povede jariče do obližnjeg kamenjara. Neka Svako od vas uzme najveći kamen koji može da ponese i odnese ga do vuka. Naredi mama, a oni poslušaše bez reči. Kamenje koje su donosili koza natrpa vuku u stomak i brzo ga zaši najvećom iglom i koncem koji je imala u kući. Posao nije dugo trajao, a vuk se samo jednom promeškolji u dubokom snu, ne primećujući ništa šta se oko njega dešava i sa njim događa. Zatim mama koza uvede svojih sedam jarića u kuću. Kad su bili na sigurnom, hitro zaključaše vrata i rasporediše se po prozorima gledajući skriveni i za se šta će se dalje dešavati. Vuk je spavao nekoliko sati, ne primećujući nikakvu promenu u svom stomaku. Kad se konačno probudio, protegnu se pa osjeti neopisivu žeđ. Au, al' sam dobro spavao! Oni jarići su baš bili okusni. <laughs> Nije ni čudo što sam ovoliko ožedneo. Reče sam sebi nevaljali vuk, protežući se od sna. Krenu ka bunaru, udaljenom nekoliko koraka dalje, ali osjeti neverovatnu težinu u stomaku. Šta? Šta je ovo sad? Stomak mi je težak kao da sam kamenje ručao. Reče Vuk, jedva se vukući preko dvorišta do bunara gdje je hteo da se okrepi vodom. Kad je prišao bunaru, morao je da se malo nagne kako bi dohvatio kofu sa vodom. Vidi, Sad i ova kofa toliko je duboko spuštena da ne mogu da je dohvatim. Već je počeo da se nervira stari vuk. U tom trenutku teško kamenje u njegovom stomaku prevali ga preko ivice bunara i uz veliki tresak on se strovali u njega. Dok ga je kamenje nezadrživo vuklo ka samom dnu, gde se na kraju i udavio. Upade, u bunar, gotov je, uzviknu mama Koza sa uzdahom olakšanja, gledajući kroz prozor kako Vuk nestaje u dubinama bunara. Gotov je, gotov je, gotov je, povikaše Jarići dok su grlili i ljubili preplašenu majku koja je jedva uspevala da se pribere posle svog tog užasa, kroz koji je prošla. Kad se konačno smirila, i pribrala od šoka, a i jarići sa njom, upitala ih je kako ih je Vuk prevario uprkos njenim uputstvima. Mi smo, mama, poslušali svaki tvoj savjet. Vuk je tri puta dolazio. Prvi put ga nismo pustili jer smo ga prepoznali po grubom, hrapavom glasu. Ispričalo je najstarije jare, još dršćući od straha, kad se setio kako je sve to bilo. Drugi put je Vuk promijenio glas, ali smo vidjeli da ima crne šape i oštre kanđe i nismo ga pustili. Nadovezao se jedan od srednjih Jarića na priču starijeg brata. Tek treći put kad je šape uvaljao u brašno, uspeo je da nas prebari. Pričao je najmlađi Jarić gorko se kajući što su dozvolili da ih lukavi vuk uhvati i pojede. Nikada više nećemo dozvoliti da nas neko prevari. U buduće ćemo biti dva puta prezniji. Obećalo je srednje jare svojoj mama kozi. A ona im uz osmeh uzvrati toplim zagrljajem. Srećna što se sve ipak srećno završilo. Svako zlo ima i neko dobro. Ako ste iz ovoga naučili lekciju, onda je to jako dobro, da se više nikada ne ponovi. Ali ako niste ništa naučili iz ovog strašnog iskustva koje smo imali, onda je to jako, jako opasno. Iskreno se nadam da ste shvatili. Reče mama koza, pa onda znatno veselijim glasom povika. A sad hitno operite njuške, vreme je da se jede. U malo ovaj ručak glave da vas košta. Jarići potrčaše do lavora sa čistom vodom da se umiju, pa na povratku složno zapevaše. Mi smo Jarići mali, sad nam ništa ne fali, pobedili smo strašnog vuka, od kog nam je bila mu. Majka naša kozica i njena bela nožica i njen tanani glas. Šifra je za spas, šifra je za spas. Slušat ćemo našu mamu, divnu kozu, pravu damu. Šta nam kaže, to će biti, slušaj majku tvoju i ti. I tako se srećno završila priča o Vuku i sedam Jarića nikada više Jarići nisu pustili u kuću nikoga nepoznatog. A šta ste vi, draga deco, naučili iz ove bajke? Bajku čitala Tamara Dragičević